Punya mobil atau motor, jangan cuma dipakai, tapi harus dirawat, biar awet dan gak gampang rusak. Berikut ini tips merawat kendaraan kesayanganmu. Rutin ganti oli, karena oli mesin itu darahnya kendaraan. Cek tekanan ban kempes bisa bikin boros bensin dan ngerusak ban. Panasin mesin tiap hari, biar sirkulasi oli lancar dan mesin awet. Periksa aki dan sistem kelistrikan, terutama buat kendaraan yang jarang dipakai. Cuci dan bersihkan rutin, debu dan kotoran bisa bikin bodi kusam dan part cepat karatan. Rawat kendaraanmu biar nyaman, irit, dan gak sering ke bengkel. Follow aku untuk tips otomotif lainnya.